Sean Jones i'r gefnau yma, ac yr cwestiwn cyntaf, fel pawb arall heddi, pa iaith ych chi'n defnyddio gan fwyaf i gymdeithasu o ddydd i ddydd? O, Cymraeg dwi'n defnyddio. Am fi, yn bersonol, dwi'n defnyddio iaith y de yn ogystal â iaith y gogledd. Byddai'n cyfarfod gogleddwr, mi siaradau fel gogleddwr. Os yna'i gyfarfod â rhywun o'r de, byddai'n siarad y gwmws yn beth anwchol. A rhywun o Aberystwyth fel fi, chi'n rhywle yn y canol? Wel, dwi wedi fy magu yn y de, symud i'r gogledd. Symud yn ôl i'r de, yn had y mam o'r gogledd, mam o Ddyffryn Nantlla, yn had o Ddyffryn... mam o Ddyffryn Ogwen, mae'n ddrwg i ni, yn had o Ddyffryn Nantlla. A felly dwi wedi arfer symud o'r de i'r gogledd nôl gymlaen. Chi'n bosib bod chi'n cael disgled gyda llefrith? Neu llaeth gyda paned? Mae'n cael disgled y de neu paned, diolch bwys gen i. O'n i'n clywed fel yma, llaeth yw beth mae dyn yn... Llefrith maen nhw'n ffermio, a llaeth sy'n dod o fyw. Na, wel, llefrith maen nhw'n deud yn y gogledd, llaeth, ddim llaeth, llaeth maen nhw'n y de. A tas nhw'n angofio llythyr ne yn canol cywaith, llafar gwlad. A llaeth medded. Ond, i ddweud y gwir, llefrith os o'n i'n dybycach, achos mi eisiau am gyfnod pan rwy'n yn sôn am llaeth, a ni'n meddwl am llaeth enwyn. Mae'n digon agos yndi. Ond dyna fo, dyna di gwahaniaeth rhwng gogledd a'r de, mae yna lot o enwa. Gymwch chi Llesterwy meddwl nhw'n y de, wel yn yw'n si gyfyrddin, Llesterwy de. Wel yn y gogledd, ecob. Ond mae'r gair ecob yn dod allan o ecup, gair Saesneg. Mae Llesterwy yn well, dwi'n meddwl. Ond dyna fo, ecob. Wel, fel yn Nghaernarfon neu Porthmadog, becws sy'n Morrisons. Da fo, sy'n... Neu bara. Ie, popti bydd yr enn Aberystwyth. Da fo, rhyw fath o, rhyw beth bach o'na. A dyddi yma adeg, gyda'r iaith dal i newid, os beth chi'n credu yw diben i'r rôl cymdeithas yr iaith yn y... O, gyfeillion mewn cymdeithas yr iaith, maen nhw'n dathlu, hanner can mlynedd fel un i, da o beth, oedd isios dychryn, neu tynnu'r Cymraeg hydnod, i sylweddoli bod gynnu nhw iaith, bod gynnu nhw iaith lle fydden nhw ddefnyddio, a bod gyda, wel, mae'r iaith Gymraeg yn cynyddu gan bod hi'n enwedig mae help mawr ydy'r Steddfod Genedlaethol, wath ni'n wybu'r ffaith i mae hwnna'n fyd o help i gynnyrchu'r iaith, i hwtio hyn i blaen. A mae'r gymdeithas yn neilltuol o dda, dwi'n meddwl, a chwarae teg yn nhw. Ond, wedi deud hynny, dwi'n gwybod, cymwch chi'r swyddogion cymdeithas o iaith, pobl ifanc ydyn nhw, yna beth od, dyn nhw'n perthyn i Merched y Wawr. Merched y Wawr ydy cymdeithas lle dros Gymru gyfa, a mae gen nhw agos i 10,000 o aelodau. O, dyn nhw ddim bobl ifanc heddiw, ond mae yna clwb gwawr i gael, a dylsa bod nhw ymuno, neu cychwyn clwb gwawr sydd yn rhan o Merched y Wawr. Does yn rhaid nhw fynd efo Merched y Wawr i fod yn nghanol hen bobl. Wel, chi'n wybu'r ffaith, llawer iawn o aelodau Merched y Wawr, mae swgi, mae'n dros i 20 oed. Ond mae gennych chi lot o ferched ifanc sydd yn llai na hynny, a dyn nhw'n mynd i'n illa. Clwb y gwawr a chymdeithas iaith, cael paned o de. Ia, diolch yn help. Diolch yn fawr, Sean. Croeso.